Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik, aga kareba? Baik-baik itu? Alhamdulillah. Pada pertemuan kita kali ini, kita akan membahas pembelajaran bahasa daerah Bugis kelas 5, buku Mannennungeng, karangan Drs. Sukardi Maja, M.Si. Tentunya pada pembelajaran 4 kali ini dengan tema permainan tradisional, halaman 15. Tema permainan tradisional yaitu cule-cule toriolo. Ya, dengan judul Mallado. Mallado. Permainan ini adalah permainan pakkampi saping atau pakkampi tedong. Dulunya, permainan ini dipermainkan oleh mereka. Kita langsung saja ya, adik-adik. Dibuka bukunya halaman 15. Membaca, menjawab pertanyaan wacana permainan tradisional. Mallado dengan membaca intensif. Latihan 1. Pakanjaki bacana abbacangnge engkae riawa. Mallado. Ya, kita lihat gambarnya, gambar sapi. Bagian A, pakkakasa. Iyanaritu dua letto aju padae rajanna indo lima. Lampena kurang lebih 30 sentimeter. Iyanae duae yappacokang tore siselle mancajini sulapa tellu. Pakkamba iyanaritu aju awo pada indo kaje lampena kurang lebih 2 metere, mattungke paccule. Onroang maccule, lampena kurang lebih 15 metere. Sakkana 8 meter. Onroangnge mamba 5 metere pole ri pacco sulapa tellue. Bagian B, pacculena, yarega makkedaki pemainnya. Iyanaritu dua pawa, taddua tau. Bagian C, carana. Siselleni pacculewe, siselleni paccule maddaukengngi pakkamba'na. Akkattana patamai ri sulapa tellue. Narekko poli'i bettuanna, pada-padai eganna pakkamba tama, aga pada mamba'si paimeng. Nigi-nigi awang kaminang mega pakkamba'na tama, iyanaro ilellung okko wawang ikalae egae. Iyapa narilellung, narekko iyaro wawang meloe ilellung naseri palekkajei jori onroangnge mamba. Narekko massu manengngi wawang ilellung, liwengngi jori 15 metere. Cappa'na yase onroangnge maccule. Makkinrengngi siddi wawang mallellungnge. Iyatosi narekko engka ikawa wawang ilellungnge okko wawang mallellungnge, makkinrengngi siddi wawang ilellungnge. Purai silellung, mamba si paimeng. Makkoniro matterru-terru gangka paja. Nigi-nigi wawang kaminang cedde inrenna, iyanaro pakala. Bagian D, riwayat. Iya mallado'e mancajiwi cule-culena pakkampi sapingnge, yareggi pakkampi tedongnge. Ri wettu engkana ritu olokolo'na, olokolo ampina radde manre, yaregga maccidong onroanna kenro-kenro ega engka tana malappa. Pakkakasa'na iyanaritu babba sapinna, yareggi makkedaki babba tedonna. Nala pakkamba. Oke, adik-adik, iyanaro nangnge bacana halaman 15, iyanaritu malladdo. Sekarang kita lanjut kepada pertanyaannya ya, adik-adik. Ya, latihan 2. Namun sebelumnya, adik-adik, silakan subscribe ki dulu channelnya Kakak Rubas Pakampi. Di sudut kanan bawah, adik-adik, ada di situ tulisan merah, yaitu subscribe. Silakan tekan ki itu subscribe supaya kakak lebih bersemangat lagi membahas pembelajaran bahasa daerah adik-adik. Oke, adik-adik, terima kasih ya kalau sudah. Dan adik-adik yang belum, silakan di-subscribe. Kita lanjut, adik-adik. Latihan 2. Baliwi pakkutanae engkae riawa. Nomoro siddi, aga pakkakasa'na cule-cule mallado'e? Aga pakkakasa'na? Jawabannya yaitu dua letto aju padai rajanna indo lima, lampena kurang lebih 30 sentimeter. Itulah jawabannya, adik-adik, nomor 1. Kita lanjut nomor 2. Pekkogi carana ipigau cule-cule mallado'e? Pekkogi carana? Kita lihat lagi ya, adik-adik. Jawabannya ada pada bagian C, yaitu carana. Mulai dari siselleni pacculewe sampai yang paling terakhir itu, nigi-nigi wawang kaminang cedde, iyana inrenna, iyanaro pakala. Sampai di situ ya, adik-adik. Nomoro 3. Kega wettu nariaseng makkinreng pallado'e? Kega wettu nariaseng makkinreng? Jawabannya yaitu ada pada bacaan caranya, yaitu narekko massu manenni wawang ilellungnge, liwengnge jori 15 metere, ya, cappa'na ase onroangnge maccule, makkinrengngi siddi wawang mallellungnge. Itu ya, adik-adik. Kemudian dilanjutkan lagi, ya tosi narekko engka ikawa wawang ilellungnge, okko wawang mallellungnge, makkinrengngi siddi wawang ilellungnge. Itu, adik-adik, jawaban nomor 3. Nomor 4, pekkogi carana irisseng pakalae sibawa ikalae ri lalenna cule-cule mallado'e? Ada pada carana bagian terakhir, yaitu nigi-nigi wawang kaminang cedde inrenna, iyanaro pakala. Jelaskan, adik-adik. Sekarang nomor terakhir, hore, nomor 5. Pekkogi pammulanna iyaro cule-cule mallado'e? Ini juga sudah dibaca tadi di bagian D, riwayat, yaitu iya mallado'e mancajiwi cule-culena pakkampi sapingnge, yareggi pakkampi tedongnge, ri wettu engkana ritu olokolo ampina radde manre yaregga maccinong onroanna. Kenro-kenro engka tana malappa, pakkakasa'na iyanaritu babba sapinna, tedongna, nala pakkamba. Sampai di situ, adik-adik, jawabannya nomor 5. Oke, adik-adik, saya kira cukup jelas untuk pembelajaran kita hari ini. Dan sampai di sini dulu ya. Kakak ucapkan banyak terima kasih kepada adik-adik yang sudah mendukung Kakak Rubas Pakampi dengan tombol subscribe-nya. Ya, sampai jumpa di pertemuan berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.